minutes. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. I believe now the video quality is a little bit better now. Alala ko benya, I believe network ko Kenya lam because normally Gambia network ko lem amango ko men durabi fasadale. Dladol senata but dladol network ko amansonea. Bal hako dan pour que first programme woni me yalon ko na kuntu badumulu comme na kachani na commence damen de drong la fadona tanta woleto kachani mu Gambia la quality bayrin ko dol man la jan kana comedy la manna kana ka mol jelendi na naja moment wala ñu ko Gambia dingul ta ki kala mutandi ka Gambia dingul ta ki kala mutandi ko la ko mel yalon ko wolle be kering wala ka kenna hamolti wala tin kan na watulta kasi la screen on nyatli wala nali yakacha bade ko men kana me jambake na fo nyame ko men headline on nyimbe nyame ndron la fanno wala kacha kalamani andi ka fali ko inshallah taala nabota alabala 2021 ne yalon ko ba kono ten December karo atil nano Gambia diolu e lafta menna e meta membatunna inshallah alaba kelele bayring your excellency leya numukunda leya Ousainou Numukunda Dabo beña balale Gambien ko le kano men kala wallahi ñing kano le meya lonko abe timola inshallah comme 2021 comme December 4th bayring te ajele bi kamen somonda be activity le kono activity of one activity bari janim bita programme mo nyaro dron be bar musuma meya lonko bi ale wala min jodoya do ku ñolem nung nabe num pate kelinne e tolle molti melia lonko e meta do ko kala nyim patio e ala min jodo bi be Allah subhanahu wa ta'ala danna alma ali ni mon kafra kay alma ali la jom sonen day alma ali jannatul firdaus la badi ngam yan kolu bi keta busum bala constituency bi ni lokugo keta wala la lokugo te ni ajon ko ni lokugo keta busum ko tanke busumbala la mabal kafo busumbala la mabal kafo meli alon ko wolle kemo sise mutabat fati wol fanan ye bemba sato wala mula 1 year anniversary celebration on nyinti la Ousainou Dabo na afuta wol fanan ma aye konton bakaw men kata bakaw bi Gambien kolbe nyaajela men kata bakaw sata ko na bi guys, Alvaro Akobo lenyele nafale nyame be suwolo kono and then I believe Tuesday fanang ibe fanzun kol ke kanne. So men kata bakaw bi Gambien ko al be nyaawo jele. Bakam ko le mo nyame ke bi al be nyaa jele. Bayra na comrade men kata kamara ba koti abenu jele. Ka jego programme nyin akovotele. men lemen sato fanan kono bi baade wulu fanam amang lemen kolé men ke bi fanam mutari koleti amanden lemen damala kubare ko kol fanan men ke bi fanam mutari koleti oro tonya busumbala consequence men ke no bi ne atara bi na atara consequence ol be so keno every region kaje ko ye middle lulu ya organize middle lulu the same consequence a very successful middle like this nkale ko ning adamata da carte fayola
Seguba Jajum bukala fke tofo na diamo kono bar Seguba Jajum bala fati e bakele because minakata busum bala constituency ko woliye kodi lale amanga chakano woliye kodi lale fereng woliye kodi lale fereng andum lo abadu fanan lo abadu me ya lonko wala alaji jawrati lo abadu ko be fanan karandi lale comme busum bala constituency ye Seguba karandi nyamenten ndekumo mbelaren ko mbejande ndebe gambiele ndebe gambiele andum 2021 mbelaren ko UDP be nyim banko talale o do me yalon ko be basse sata o kono ite me yalon ko be badibu sata o kono ite me yalon ko be nyomi sata o kono ite me yalon ko be kombo banko kanjang ite me yalon ko be kiyam banko le kan ite me yalon ko be jara banko le kan bari ite me yalon ko be nyani banko le kan bari ite me yalon ko be sabe banko le kan ite me yalon ko be salum banko le kan Gambia membe koyrin gawala faliyeten bari ite me yalon ko ibe foñi banko le kan kana song tariko nyin ay foy koma Gambian ko le adi zaikle Gambian ko la karfew e ba sikala e ba dila loya usion dabolla Gambian ko Gambia din kendolu wala adi zaikle ko e be la karfew sikala e ba la loya usion dabolla mina atinna Gambian ko be la karfew la loya usion dabolla akoytale ale keba moyle kabrin kiyan ko na da kanaka keba nyi mit ila birodo barim be ajalo ko kiyan wesin ko wani soto na num president tata nunje ako abe kiyan west akabe dafa wala samala na abe diela ako kiyan west ko ngamurna na mina kala silo fana doku mambala wala barin ko politiko nyonene sai wala banda Gambia banko kan sai ka fa ko to president wala ani Gambian ko lafta menna e bawole kele Gambian ko le kartaw faye anu in fact nyam bondi sa infon ay na diamo nyin aya bondi minakan aya bondi grassroots politico kana sai lafta ka diamo Gambian ko le alilla moy ani hakilola Gambian ko lu alilla moy ani hakilola baake nali la moy ani hakilola be kumo men fola albamo ila be senala set Mustafa Dabo me ya lonko atamu investigative journalist Mustafa Dabo me ya lonko atamu investigative journalist Mustafa K Dabo Gambian ko jukitela manjiki la comme ka foko ebe patiyol to ma foy ko ena na patiyol to ma foy bari be do ko menna Gambia banko kanjang Gambia dewol laftela wala nyama bi yalon ko nde buka kamfa dinnul mel ya lonko e kata si platform de ko lon e ko honorable lawyer Ousainou Darboe nañ ali bulay honorable lawyer Ousainou Darboe nañ honorable lawyer Ousainou Darboe ko akomo kana e nañ akon tol kana nen droke tol UDP dingolu akon tol kana nen droke ako ni be tonya fo kan Gambia dingolu e ka kamfale an ni kamfale bu ka fensere be men fole e ka men fo wala nyuntu ko kenen ali bula yen nen dole Gambia soto anu Gambia la ya tinna tol ka diam nendir lali be nen droke lale ali bula nen droke wallahi ibe nen droke lale ali bula nen droke ila londo dawo wala atinna ibe nandiro kela bar momoron yalon koy londo soto ningo banku ko ka kacha banko sulela ko mel enyanda ka wolle kacha Mustafa Keda bi aning Ahmed Gide me yalon akasi platform olto akaka honorable lawyer Ousainou Darboe nañ Mustafa Keda bi aya karandile kerfatu go ni ka diamu e ka diam hakil malle al qur'ano fa wala fo qur'ano ka diam hakil malle mol mel yalon ko wolle hakilo soto qur'ano kan dia ka diam wolle qur'ano ka diam molle mel yalon ko wolle hakilo soto le e ke mira
nin qur'ano diamuta qur'ano e men fo ka fasarno ka la silo kan silo me ya lon ko idina siratal mustaqim Mustafa Keita bo bi ayo diamo leke Mustafa Keita bo ko ako Ahmed Jide ko ka silo do ku ako nim momo ka si kamera nu ka silo do ku mo development oleti ako e mari ke fongle nene ako sila do ko wo manque development oleti andu Mustafa Keita bo ay ñim fo ñamen ning hakili mal be yalla moy e ka long Mustafa ka minefo mbadewul ye silo do ku mole taran sodo kata e silo sodo mole ka bor silo nyin kan kata loptanol to bari mol tara wato me fran loptanol to e mam borol tar loptanol kono say ya mina o development o nyimbe nyaadi le ye silo doku le say silo doku de say e ko silo doku pour ibaje ko musu kono ma access no nyame pour kata loptanol to ning atal timo yama bari musu kono ma nyin atara loptanol to say afuta je say kayra tana mantarala bala afuta loptanol men do say ta amam boro tara wo loptanol nyinto say wo silo do ko be nyaadi le du say bari wol wo silo yin do ko nyi wo be nyaadi le Mustafa Keita ba aka wala fa Ahmed Jide ama faham Mustafa Keita bo kam fa wala nyinto ko development no ibe adama dungul la fa develop la adama dungul ibe adama dungul la develop la ni adama dungul develop ta adama dungul la jiko ibe falindir kala wala to adama dungul la balwoto ibe falindir kala wala to Mustafa Keita ba benu wala foka Ahmed Jide bon Ahmed Jide ma faham ferek andu membe kere wala nyunde ko e ka si ka fa moli ko e ko adama baro wala ya tinne bi Gambia dungul be diamo ke kan diamo men diate wallahi nyimu nan dilolati ni kan nyim fo Gambia dungul ye e ke nenne Gambia dungul le kelo ke 2021 2016 Gambia dungul le kelo ke Gambia dungul wolle kelo ke kaje ko kam bondi dictatorship bulu kam bondi mansa bulu mansa be ya lon ko aka silo do kule jumale ba folo ko ya jame montara no silo do ku ko ala fonni jumale ba folo nun ko ya jame montara nun do ko ke kanyum banko ko ala fonni ya jame be no silo do ku kan nun janne ya jame be no loptano do ku kan nun janne anu ya jame be no abenu nakara molu yuru wandi kan nun janne me so tanyamo kilo ngolati ha to nyamu kilo wulati bari ya jambe minakata amman adama dawul la nyanto la dila adama dawul la nyanto wala koti me yalo ko bi gambiyan ko sulada wala ya jambe la maralo corruption o siata corruption o me yalo ko siata wala atinna gambiyan ko la je ko nin corruption o be banko kan banko nyim bugata no nyato ya jambe la maralo nun jang police o mantara do ko ke kan banko dewolye bari be do ko kika mansada male wala yatina Gambia dewolu ya karto fay ka yaaje me bondi bari ta folo ko yaaje me mantala silo do ku kanja jumala ba folo ko yaaje me mantala silo do ku kanja ndol be akalam dal kabi yaaje me kana mansayala sila jella be Gambia kono me yalon ko amando ku anu be akalam dal ko yaaje me la mansaya wato la yaaje me silo jella do ku jum banko kanja be wolonne yaaje me akumasle ka projiro semana nyim banko kanjang bari wo martina Gambia dewul ma bondi because Gambia dewul ko lafta falindro men wala nyuto ko banku dewul yela nyanto soto lafta falindro me ya lonko loptano le boro soto lafta falindro me ya lonko lafta ka je ko transparency e soto banko kan telewo e soto banko kan Gambia dewul lafta nyina la bar say Gambia dewul mbari ñinen kala fo tonya ntoli wo soto le bang wallahi ma wo soto ni atara tonya ite son dal ko 2016 yakkato fay adama baro ñun ko le kama ngal ñun ga men wala ñun ko fasiro la bam faman soto la loptanul man boro soto police la daji ko man falling sécurité la daji ko mom falling an sa sécurité ya minanu comme ibe do ko ke kan président Barole mbadi Gambian ko ndol be ñu fa lu janko ya jame kan ko do sigala ka di APRC la
bari bi president baro yo kodo men sika aya di NPP la bi wo kodo la siara katambi ya jambele sanji mo ani lul kono bari benya ajele bani wolo nin ko sanji mo ani fula nin na fa moli en ka foko president baro la sanji na tlimbali ya wala siadati dole beje ake minal o be kelano nyaadi le mbade wolo nyaajan ka faale ko be kelano nyaadi wala nyunti ko ye kasavi roke kaje ko sanji nani president baro e pick up o men sambi ay moto men sang kadi NPP la sanji nani kono wala siada ya jambe ala sanji taw kono ay moto men sang kadi APRC la sanji tang ya jambe ala sanji taw kono president baro la sanji nani wala siada ya jambe la sanji tam maralo ay moto lu mel sang ay di APRC la president baro la sanji nani ay moto men sang wala siada katambi ya jambe la moto say development no nyin say ala jibe development no soto la ba faman soto mbadolu la fato nali kacha na kiskisiro mel ya lon ko neke ale ma ko mbulo futatema gambian ko alkana som moyal nene ye mano sanjane war soto da haklo ba kanne covid-19 wato la ye mano sanjane ye tala banko kanjang bar aliyalon ne wo mano nyulu ye sanyadi le lafta bi na katawo kola president barona la ministre yalon nako ibe mano sannale andi be mano dila banko dengol lel bar ye mineke wolam nyindi ko ye businessman fula la commande businessman fula kalil wage ye wala commandi ani anola businessman me yalon ko womu indian wolati abenyim banko kanya nandu ye wala commandi ko nkana mano sanne pour ka adi banko dengol la kabri ya commandi ya fae say woli mano ordonnance say ila moy de ali la moy gambe dingu jelle be jammeli alonko ise mano ordonnance bari ngo man sakunda se gambe dingu jelle empower kaje ko ndol lafta kam mano di banko dengol la bar say lafta men wala ñu ko gambe dingulu meli alonko albe business o kono lafta la ali kafu ali mano ordonnance man bodo me alonko gambe sulata la ali ordonnance ali samana man sakunda ba sanna atol lebulu banko ka develop wala nyama lafta gambia dengulu gambia businessman on lafta mo businessman on melialon ko businessman on le muti gambia dingul le muti lafta businessman on mo muang ale kafu nyoma ale manu kulungulu odana ale samana jang masakunda be manu kulungu be sanale male bari imawo kede ali alo e menke ya nandu lo ko mon nandu e ko nandu e ko kana mano sanna kadi banko molla so lafta men na wolam nyinde ko ye mano oda ya samanan ni mano oda ya samanan fo yalon ko sayla mano nyin kana futale ya fo moli e kay mbe say minambe commandro kala mba fula gambia businessman le ko mba fula gambia diwol le ko say lafta ka mano di gambia diwol la bari mbe lokun kilim bo di le lokun kilim akoy de ma ko fer lokun kilim kono ni mano ordinance from America o mano ordinance from India o mano ordinance from Pakistan o mano ordinance from Dubai ata futala no lokun kilo kono say ba jara ko say gambe dum mel yalon ko mina e ba folo ko ha fanam ba kala no le wol bita mano sanna jumale bulu e bita sanna nandu le bulu nandu gambe ko billion jelu ibida ko do sanna ibida mano sanna jumala bulu ibida mano sanna to le fawol la business manol mel ya lonko indi wolle be do ko wala indi wolle be do ko wala ka gambe jewla na fulota ka kasara so gambe di business manol mo ye fam pretend comme ke fanga comme ni atara e to le be gambe jewlu ma ko kanne wayatare be gambe jewla na fulo siga kan ka di forana solla wayatare be gambe jewla na fulo siga kan ka tala nyote mako bataro ye nyina ke jam e kama gambe jewle ko ngam mano samanan ka dialo wallahi san kala la nyina wayatara tumo wayatara already ito ni wol diam dala ko da fer ito lin enen nandu diam tale enen kalilu wage diamunta 1 month janni to la kanyum kumo findini gambe jongul ka 1 month
kar killing atara already nim business mano ñun diamu tale e kay laftale mano samanan gambia gol ali la moy ani hakilola annum wallahi aku kilo wonyum fana wala be kering e lafta pour gambia dewul ko dange ko e kanal alla banko la kodo e kana wala ta ko danke kamano san ko dange ali mira dron masakunda e mano men san ayadi banko dewul la ay mina nafa banku dongol la balu woto mbadingul alna ñoo ñin ka wala ay mina nafa banku dongol la balu woto no mbadingul mano me yalla ko masa kunda ya dialla bi mano fele banku dongol dole fongol mano ñun seto masa kunda mina mur la kotanke ibal la kodo ta la kotanke e ka fali ko ngata mano la san ka dialla waya tara la kodo ñin itol be kodo ñin mutaka iba talaka ñote mbading gambien ko wayatara ibe kodo nyi mutaka iba talaka nyotema loptanul ma boro soto gambien kol be sulan kol mella ye nyaka si wala e ka faale ko kata mano la sang itol be mano la kodo talante mo nyi itol ba talaka nyotema mbadi gambien kol nyinam kodi me ya lonko nyi masakunda ibe wala kekan nyi masakunda ibe balukan julole la annum mol mel yalla ko wolle economic karan wonna mol mel yalla ko wolle na fulo mara nya karan mbelafla ale finta ale diamu gambia dingoliya nim masa kunna ka julota masa kunna be balu kan julola wala katinna bankola marsandiso lu nyulu idaka la fa bari banko nyin ala julo sembola warata nin julo warata banko kan e ba jelo ko bankola marchandise fanan da la faale bari masakunda ka tara fan force kanne e ba juloñu jola nyame masakunda ka men soto nim masakunda ka billion kil la soto ala lon ko million keme seo nyimbe masakunda ka o be murundile wala yatinna julo sembo ka wara banko kan anu nin julo wara ta banko kan banko dewul la namo e ka aka namo warandi banko dewul kanne anu abuga den namo fanana banku dewul la balu fewo fana akala fal ngo ñin ngo development o ñinam development oti ka banko la economy ta ka control iba jolo ko banku den killing banku den killing abebe muna fa so lawo balala ñinam ko de me ya lon ko banko mol be sular ñinala bari masakunda me yalon ko ila baluwo be mo julole di julo masakunda me yalon ko ila baluwo be mo julole ti ni masakunda ni wolde banko sambala no banko dum ba be kala kumbole anu neje banko dum ba be kala kumbote kadu banko ni aka balu julo kan sanwol la wala atana nale ajibe 500 euro be sala kan santo pound be sala kan santo because ni julo ta ni o julo kana bang e ka julo dole ta e ka la fa ko nange ba de wolo ñe hakke o blandi internet ni ngo development no alimbe ya jibe ron sansa ni atara bi gambe di ngo jelle be je me ya lonko e buka internet o use gambe di ngo jelle be je me ya lonko e buka whatsapp use sanse be tembo men kono ni atara mo million fulala be gambe kono be tembo men kono ala lonko mo wulu keme lulu mo wulu keme sey abeka whatsapp use le metembo men kono mo wulu keme sey sayo mo wulu keme sey o me ya lonko wol ka benef wol ka sule fengo menna man sa kunna nyanda ka feroke ibe wo fengo nyi ba marala nyaadile wala kaje ko internet compagnie lu wala kaje ko sim card compagnie me ya lonko be banko kam ka internet o nyunta ka da sona ni gambia dingule because gambia dingul kayem muna fa internet o lale barani de masakunda ka menaka wala nyunduko masakunda ni nyin telecommunication compagnie lu ñun compagnie mel ya lon ko wala ka sim card do ko ki masakunda ni wala be denning ka banku dingul ta ke batandi ka banku dingul ta ke tora ka nyabi banku dingul kan kayla na fulota ka mute bulu force o kama bayren bi banko dingo be parene pour que internet o use
mbadengolu ñu lemu baluwolti balu ñal mel ya lonko gambien ko lu sulata masa kunda ye makoy wolleto ha bi ni $300 stamp $300 yaw sambi $265 1.5 gigabyte yaw sang QCell 1.5 gigabyte ya sang $265 QCell ye Facebook live jibe sinya killing for 2 hours ye Facebook live jibe another time for 4 hours along ko abe bandala fereng $300 €6 €6 yewata one day access into the internet along ko abe bandala fereng wo kodo nyin kana mun tole akata telecommunication provider solu akata wolle ya wol ka kodo ka nyaadile ni mansa kundala ka kodo tala mansa kunda ko kodo ka nyaadile mo jawol mi yalo ke mansa kunda e man hamo so ka bankode da walla ke muna fa wo kodo la ñillemu balolti ñillem kolti mel yalo ngo gambe dewul sulata mansa kunda ye ma koy wolleto andu ñe hakilo be ni mbadi gambien kolu ala hakilo be no kanjan nan kale ko Amidou Dia be essentiel lola dularo wato wati abe essentiel lola dularo tarin ndi am tali al mammoy bar wallahi njigina ko pura ibe mabo kan fenna ko bar yammoy la say gambia dewul be fen folaliye jannin ka findi ka faliye nkanna kisisi role ke ay koyma utumo wala nga findi ka faliye bara fele albeya moy e ko jaawel e be essentiel lo kan dulali melto e ko lo amon son ala bar yalo mena be kela ye kodo mutebul say do ko be tenten say ye kodo mutebulu do ko be tenten kan say ñine ko de me alon gambien ko ñine batandi ñine be gambien ko batandi kan ñine be banko tora kan ñine be banko bulandi kan masi bo kono namma sakunda man pare ka findi ka to la banko demole internet o banku dungul sulata mansakunda e mako kaje ka internet o tala mole bal ala mi lebe ker ikal jikindi e ka faali ko nali banko dinna be internet o da tala la liere andu ferol mi yalo go bebe bulu na be lonne yalo nako ilaji bogos television olu gambe dungul ye kodi wala le gambe dungul ka telecommunication le follow through the internet wala yatine mon laf ka internet o nyin data la gambia dingole pour to nyaay futa gambia dinguluma na long ko man sakunda be mabari ibo kusi fal la kekam bani gambien ko nyen samba droko me ya long ko bi wala ko droko me ya long ko bi wala la ko be keri na kesi zero ke droko wala ko ro bake banta keta ñim banda keta ñim mole me ya lonko anala dimba ya be sabatrim fayara kono bar ñim banda keta ñim munaful ti balati de banda keta na kiski roke banda keta la so kono ana ala tabiru dula fon ala tabiru dula tabiru dula smart tv wala ba tabiru dula ala tabiru dula smart tv wala ba tabiru ala wanyo kono regardless ala wanyo kono smart tv wala ba smart tv nyem banda you have a sophisticated communication system me ya lonko wala ba ala so kono ala domor la fana smart tv la ba smart tv me ya lonko is all connected to the internet abebe connecting through an internet nyem banda keta ala sokono CCTV la baye CCTV bala sokono mbadiwol bantala sokono CCTV baye yalo gambien kolu memem folalen ko ka sijan ka diamu na fatala ale be son journalist ale wuli ale kisisiroke banta ya molu mel kana je naba nyama nimma sakunda be parering masakunda mantraka banta mabo masakunda eta banta la sokono ya la CCTV da ya ele ala CC camera nyinta ya ta ya control jumal la kata banta ya
banta nun jumal lebe deal kan. Bantala Muso is Ivorian, is an Ivorian. It's from Africos. Ala Muso is from Africos. Yes, an Ivorian. Banda Keita. But aman tereng. Gambian ko albe hakilo ba kan nunjang ko President Barrow bora nunjang kabrin Gambian ko le banko dia ala first travel, ala first international travel. Ala first international travel was where was Congo. Congo ada Congo la ala first travel kati kabula pleno ada Congo Kinshasa. Is it Kinshasa or Brazzaville? I don't know. But Congo ada Walto, Central Africa. Ala first travel Gambian ko lafta dorong ali lamani hakilola. Jumale President Barrow Samba Congo Brazzaville for Brazzaville lamba for Kinshasa lamba Jumale ya Samba je Jumale we na lonko Jumale ya Samba je na investigation no na understand ko the recent president me ya lonko wala be Guinea Bissau president me Guinea Bissau he allegedly knows something about that trip. President Barrow trip women Congo alone I don't want the lonjel abitaje anen kalil wage ñul be tata jele that trip President Barrow ya fa moli ko ay Gambian ko ay afo Gambian ko le atata minala wo trip wala Congo Kinshasa ala afo moli President Barrow tata minala Congo Gambian ko ali la ma ani hakilo la bang kodo jella botna woto that was a complete deal. President Barrow botna nanje ko nan gambadu ali la moy President Barrow na one day travel sort of where I one day travel sort of to Guinea Bissau for what? One day travel to Guinea Bissau Gambia dolu naka different information o moy different information but masakunda inform na masakunda ko itana jele pluka kacha Gambia ni Guinea Bissau la badiya alila moy de Gambia and Guinea Bissau la badiya but alila moy inana na mina fa ko tanke e ko nyim banta Keita sorry e ko this banta Keita because the president of Bissau I don't know. I don't confirm that, but according to the information, according to the sources we are having, because the president of Bissau allegedly. I'm not saying 100% so. But I'm just trying to put things together. Okay? And in fact, I just want to make it very clear. I'm not saying that the president is dealing with Banta Keita. Please mark my word. I'm not saying that the president is dealing with Banta Keita. I'm not saying that. But what I'm saying, according to the sources, according to our investigation, this is what we have. But that's not the biggest issue here. President Barrow finti Afro Gambian ko ala trip to Congo. What was the mission in Congo? Gambian and Congo relation. It was only once. Now it's not normally when you go and visit a president ala Bangkok, the president also need to come back and revisit you. If it is an official visit. If it was an official visit, president will visit to Congo. If it was an official visit, we expect the president of Congo or the prime minister of Congo or the vice president of Congo or the ministers of Congo, we believe they will also come and visit President Barrow. They will also come and visit the president. If I'm not Kanaka president will visit. But they have never come back. They didn't come to this country to come and visit the president. Imanaka president when you visit. Why? For what reason? This is bilateral relationship. So the Gambian people need to understand this very well. Gambian calling can understand very well.
moolu le be président mo mel ya lon ko e man la fi Gambia la andum e nanata la fi la Gambia la wallahi summa wallahi lazim ila jufada dorong ibo doron neto and they are misleading our president and we have to rise up nyanda ka findile ka tandi dunia be la ko moolu le be na président bala ama fama bonnino e bulu and they are mafias. They are mafias. But according to himself, he say, "Mom bugur lendem, baro bugur lendem, na por bi leer, baro bugur lendem, na drog bi leer, baro bugur lendem, na drog bi leer, baro bugur lendem, na first lady 31 million bi leer." Baro bugut lendam na IEC bi leer Gambian sol ko sulata ñin la na leer waaw loolu leen buga but Gambian ko one thing you all have to understand here President Barrow dana Guinea-Bissau at the Tribunal Guinea-Bissau, we don't have a proper detail. We don't have a proper detail. And in fact, the connection between him and the Guinea-Bissau president, Kabrim president, we are elect as a president-elect. Guinea-Bissau the prime minister came to this country to visit him when he was president-elect. That time, this man Barrow was the prime minister. He came to this country to come and visit the president, and I don't know if the president will visit him. So I will stop this. But Gambian called on left and kata droko la kola droko. Ngale ko. President Barrow. Ya jambe anala kumbe. Nini siva keda banko ka fendela diam pour ka banko senandi. Ya jambe ka fendela diam pour ka banko senandi because banko as Gambia as a country. You are the president, you are the leader, ni diam ta don dunia beba moylale. So we expect you to come out and speak to the Gambians. Now expect you left the president will finti idea with banko dingole. I'm not saying you are part of the deal, even if you are part of the deal. Even if you are part of the deal, I'm not saying you are part of the deal. I'm not saying that. But even if you are part of the deal, you should be smart enough to come out and talk to the Gambian people about this drug. President Yandaka Fintile, I na diamu banku dole nin droko la kola. Bayrim be yalo ko droko aka menke banko kam. Droko ka fitino sabu banko kan. Droko ka tina mol ka nyofa billahi. Gambia dulu wallahi ntala nyin kalali ko. Na nimme man alma alen tanka wato intara nyin banko kam. Na le man kato ke na president Barrow bonni anala nyin molu. Anala nyin mol mel babala, an nyin mol mel yalo ko. E man xame so nyin banko e. Na le man kafu nyokan na mako roke ka president Barrow bonni. Gambia banko be dunne fitino kono fitna jaw. Drogo kodo na sena banko kan sain drogo kodo fo sain mo jawoli be aje ko sain be kodo so drogo ko kono e buka bulano drogo kodo na be mobulu aka jarale pour ka mo fa pour ka je ko drogo nyin ay tambi drogo kodo drogo na be banko kan ma fi alu fo wala banko control aka jere la faro ngole Guinea-Bissau niaje faro sera nu Guinea-Bissau droko sembo men warata nu Guinea-Bissau wala ya tinna faro sera nu Guinea-Bissau kono fal lafta o kilo ke banko kamba droko na sera banko kan droko kodo billahi nin drok ma fele sembo so banko kan menaka ke banko dumul buka sembo so ko tanke ite me yalong ika diamu ite me yalong ite mo polisoleti ika kuntu nyato pour ka je ko drogo nya kana dundo ibe fala they kill you drug mafia look ni momo man drug mafia long go on look but momo yalong ko be tuabu du kono you know drogo jarata mole men drogo drug mafia ka jara ay fa fente no la je abe kholo di la mole ye fa because they have the money na fulo be bul anu ni momo ko be lola ni won na fulo nyun temo dron e be fala daki
billahi wallahi tallahi san kali billahi wallahi tallahi drogo na sembo wota banko kan banko nyin ka wala nyama banko police bebe dakala ko yalon gambe ko ma kuklim falal gambe dul ma ko maklim falal nal malo billahi wallahi nani aje fo nyin ko finra sain tembe ko nla gata ma fiale man sembo so banko kan folo billahi ni ma fiale sembo so banko kan nu jannu an police ta hanya kanyum fo if Interpol lay command ni a break dolong ite meya longo comme lo la they will shoot you, they will go and shoot you. Aka jere go drug dealer be ko e bank reda mo me ya longo kada ka nyabe bank kan tele bula kunte o ka nyabe bank kan ka fa be bank la ko do sunyala drug wa fi la ka tara wala nyama mo me ya longo ay drogo min ay drogo ta me ya longo fo ay drogo ta. Let's talk about that. Mo me drogo ma abuka sila fenna drog malalu wala yalon ko ni drog ma ibuka sele fenna ko nge e be day nyabi bank kan ya bank la ko do bete bulu e be kidi kaso fayala kido manke fenti because drog wa fila anin kido la kata nyola kido drog wa fila jama ya banko kan do alongo kido gone, they have gone to shoot you. Drog wa fila beba wala nyama. Yes, drog wa fila anin kido la kata nyola gambian ko wala nan ka faale ko ni momo malon doro salon kam fol billahi wallahi taala dunia daw dranding drog wa fila don aka move he move with the gun. I left mo freo sia banko kan 2021 I left all give them chance nale chance di drog wa fila la jang nyim banko kan jang they will control the country le banko control la banko nyuntina fansoro la abadan ata fansoro la de ni momo yano e ka tulu nyum drog ko le ka tulu masi bola la mbadungulu drog fitno wara bata because drog ana fulo siata bakele drog na fulo siata bakele so wala na expect le ko the president of the republic bankola president ba anyanda ka findele ay diamu banku dingole ka foye ko nyimu kulati me ya lonko na mansa kunda man la fala president da hey ngo ya jamba katala dilo ko na jana ka findi aka diamu ni ya jamba katala drug dilo ko na jande but aka je ko kabi international community a london aka findele ay diamu ibaje loko he can able to silence the international community. Pour Banco to a senator, because the name of the country is very important. The future of the country lies on its name. Banco la nyarata ato akumada bakile. So the president of the republic, Mr. Adama Barrow, we expect you to come out and learn an affair bi. Na learn, na drug bi learn. Li lañ bëgg am. Drug bi na learn. Na drug bi learn. This take me back. Gambia dingul mel ya lon ko Albert Wabudou. Na moy la ko the foreign foreign affairs na jele ye bokos. I will tell bokos press release so mel ko ya fintindi. Gambia dingul la fa trombe la moy ani hakilola. Alko Allah fa Gambia dingul ma ko le kaydo so kayto. Ka Gambia dingul ma koy kaydo soto mel ya lon koy be tuwabu du alila mo yani hakilo la alkana song e kam filindi wato wat ngo ita fo ila banku dingul ma koy kaydo do ban kaydo ila banku dingul be tamadu la do ita masa kunna fo la nyanta kala masa kunna me ya lon ko ibe ma koy la kaydo do kaydo ibe la banku dingul ma koy lo kaydo do nyanta ida me la banku dingul ma koy kaydo do e ka fo ko ita kata banku do la pour wol ila banku dingul ma koy kaydo do o be kala no nyaadi le Gambia government nyante da halala ka fanya fu banku dimule Gambia la passeport ni be tubabu du dawdra ni lafta passeport la ni be tubabu du dawdra ilafta Gambia la passeport la e ke la you have to make sure ila brother member so kono jang ay passeport de but Senegal ko ni other people but other countries they go to their embassies e katele embassy leto yela passeport de ya dila America dewul mel ya lonko America dewul de mel ya lonko
ibe America ibe Gambia jang e kata American embassy janne ye bulola je ye la passport o dila Gambians o tan newa tele toñata mansa kunda laftala ka mansa ka Gambia dungul ta ke makoy ka Gambia dungul makoy kaydoto mansa kunda fongo fololo nyanda ka Gambia dungul la kaydo sodo sone andi bank embassy be nyanda ka immigration officer dole but mansa kunda ni semlex ye dilo sign semlex be janda mal semlex only one printing station wada mal be bule ka ID card ko da only one place le mansa kunda nyanda ka mesolo ko embassy mel yalon ko be Gambel embassy be daw dranding dunia kono i be nyanda ka Gambela passport provide nole Gambe dungule mel yalon ko wolle be je Gambela embassy be daw dranding ne atara tonya Gambe dungule ko le atol hati natara Gambe dungule ko le atol hati follow donc follow me yalon ko nyanda ka wolle ke follow jani bi da deputation deal sign bi da any deal sign with any embassy follow in make sure ita la banko dongole be kaydo sot la nyame o banko kan ita fongola kayto ibo sot la nyame fon follow a try your provide ye bang jandi be immigration wala bon la jay ke samba jaman e kada ka Gambia dongol da ke identify the Gambian embassy me yalon ko abe Brussels and make sure they have an immigration office Gambia dongol me yalon ko be Europe dawtran ni mel left Gambia la passport la you go to that embassy and yebulo la je so that you can able to have your passport. But the Gambia government is not making any effort. Kajego Gambia dul melialo kebe tuwabudu. They have access to the Gambian national passport. And you are saying that koitaka o Gambia dul makoele. Before you go and sign any kind of deportation or any kind of immigration deal, any kind of migration deal, even sign the follow. Make sure the first thing in the government to go, provide them their own national document wherever they are. Senegalese anywhere in the world today, if they want their national passport, they go to their embassies and get it. American they go to their embassies and get it. Spain, they go to their embassies and get it. Gambia government, before you go and sign any bogus deal with any of the government, make sure you provide immigrations for your for your citizens in anywhere they are. Wala ko me yalon wala ko ma follow. But Gambia government ale Gambia kono siga ale contract go sign with Semlex. And Semlex is only having one printing station in this country. They have no border security, no border control, no border, no frontier also. There is no computer in our borders. May along the they are controlling the in and out. So before you go and sign any deal with any government, provide your citizens with their national document wherever they are. Because Gambian call be Italy, they want national passport, but they cannot have it there until and unless they send their pictures and other stuffs here in this country. Yeah, di badung la yada immigration on into ye funko de ye passport de. So we expect the government to come out and speak to us. And whatever the Gambian government is telling us, let them tell us the truth. And this takes me to IEC now. But we have made a complete research about IEC. IEC, Gambian call, one thing we don't understand. And then look, this is just technical, huh? You mo hakilima call it design. Company nani. Eko application on 4 companies. And these 4 companies me la ko application on pour IEC la voter registration on. One of the company is a Gambian company. Gambian company la company kilo nyinti. Company do nyi womo China company la woti. Company do nyi womo Canada company la ti. Company do nyi womo German company la ti.
but ñing Canada company ñing IEC ko itol ba dila wala la il a ka outsource wala directly but ni ata IEC il a ka di wala mi la dina titana open mi la tine businessman on invite na your company invite for tender because bankola luwa wala fo wala tina yoke say ni na da ka si yo ko nyinta yabe jibe mbadi ngamian ko GPPA ko atolo ko Allah ta nyin Canada company la la fa ni wala do ko ke lafta la ya explain mo le na long minati na la fa ni ñu la do ko ke the only justification me ya long ay yo la dino ay ami ñun la wala ñun ko itol ni wala ka do ko ke num but look ini mo la ka do ko ke num but ESI me yalon ko wala be Canada banko kan ñun compagnie ñi me yalon ko IEC ni ka dogo ke compagnie ñi a fatale dak de compagnie ñi fatale compagnie ñi a fatale dak this last 2 years long compagnie ñi wulta ko danke and they named the company after ESI but gambe dulu lefta men wala ñu ko kana ñoo sabadron mo be say dunya ko sonandila alta internet o ñunto go back to the internet and make a complete research, a thorough research about ESI. Compagnie ñing afatale après ya liquida eslenu. C'est un compagnie ña wulta nan kotanke. Compagnie ña wulta nan kotanke, il a fait ka balu Gambia la kotanke. IEC be fam force kan pour ka ñe ko be ñun doko dila wala la. Minati na IEC ba fa ko be doko dila wala. Minatina IEC ba follow ko be do ko dilan that Canadian company la why what is the reason and mbe akalam tan jana ko 300,000 votes wala vote me alon ko e wala jandi num I mean APRC la political bureau to juma la yow do ko num IEC fo ya fo mol be ko ESI nu wala ka do ko kenu there is how many companies in this world company jelle be dunia kono mel yalon ko wala ka voter registration o nyinke and we are calling for a reform go reform to left wala kala reform iko Chinese company nying iko wala quality nying they don't believe in their quality iko the Gambian company nying where is a bogo I mean those people are fraudulent because wolu mo le mel yalon ko to nya tebulu Natana can make we make a research, a complete research about all these companies. Nanyon company nebela kibarol jibele. Company melia lonko. Wole dabula nung IEC la nying nyose ya nyung kono. ESI meya lonko wala bodo Canada. Nyimo company meya lonko na fala nyamang itola history bo la nyama. Chinese company nying na research ke fana karona je ko yes to nyalam ifana ye do ko ke num banku jamal la kam because inana ka do ko ke num Afghanistan ne inana ka do ko ke num Philippines at some point that's the Chinese company nadna ka research about the German company me alon ko wala damalok Gambian ko we all know German the Germans we all know the Dutch ila doko mbe alon ila doko ka nyaadile na research about them na jako Germany ina naka doko ke Afghanistan ne ina naka doko ke Haiti ina naka doko ke Philippines because of we have working experience everything starts with number 1 you must start working with somebody for you to know the person if you don't start with somebody how can you know that person any moment ko commence ba mar la ñaadi le any moment man do ko e ba mar ñi ba la ñaadi le so IEC inyana ka findina na yeto na fo Gambia dimuli that Canadian company ñi me alo ko be insisting Gambian ko man layla anu da layla
Ndalalela, because I see them. Man la wala, kotenke. So if we don't trust those people there, and they are insistent because they want to work with a bogus company, they want to give it to them directly without no tender. No. Let other companies come and join the tender. The tender you open cookie. Dibitole taraje. National Assembly taraje. Audit National Audit taraje. GPPA. My brothers and sisters,